Olu lusasazo ngqo lwendaba kumagumbi ethu osasazo kwikomkhulu le-SABC e-Auckland Park eRhawutini nazo ziphambili. It's painful, it's sad that every time you have to appear on TV like this, it's about burying people. Kusweleke 10 kwabalekisela uninzi ezibhedlele emva kwengozi phakathi kwebhasi ye-Interstate kunye neloli kuhola wendlela u-N8 phakathi kweBloemfontein neBotshabelo eFreyistata. The border management authorities are taking really their time, to ensure that they process each and every person and to ensure that each and every person is interviewed. I-ANC ithi nethemba lokuba abasemagunyeni baphumelele ekuqinisekiseni iinkcukacha zembacu zasePalestina emva kwendlela ezingene ngayo kweli. Now, in swinger. Header! 3! Bafana! Kwezemidlalo Bafana inqunqele egoqweni Zambia ngamanqaku 3 kwelinye kumdlalo wocweyo eNelson Mandela Bay Stadium eGqeberha ngalemva kwelinye. Molweni makhaya nakuvimba wangokuhlwanje. Ngabantu abalishumi abaswelekileyo baze abangama-41 bangeniswa kwizibhedlele ezikufutshane emva kwengozi ebandakanya ibhasi yenkampani Interstate kunye neloli kuhola wendlela u-N8 phakathi kwaseBloemfontein naseBotshabelo eFreyistata. Awukacaci unobangela wale ngozi kodwa zombini izithuthi besiya eBloemfontein. Abasemagunyeni basawuphanda unobangela wale ngozi. Ingozi ehlazimhla umzimba kuhola wendlela oligonqonqo N8 ozikilometers ezingama-32 ukusuka eBloemfontein. Abahlanguli babile bamanzi bekhupha abasinileyo kunye nabangasekhoyo kubugoqo. Abonzakeleyo baleqiswe buphuthu kwizibhedlele eBloemfontein naseBotshabelo. Usaphandwa unobangela wale ngozi. It's really a terrible moment for those families, the communities, including the whole people of the Free State and South Africa. Accidents of this nature is something that we do not need at all. You can see here that these people, some of them were either going to work and some were either going to weekend activities because it happened at about 6:15 in the morning. Bobabini abaqhubo webhasi noweloli basindile kule ngozi. Provincial team that works with accident crash investigations, they are actually doing their finals as they are taking photos and ensuring that they mark each and every debris or parts of the accidents for further investigations. And then as soon as they are done, the towing services will then take over to ensure that both the truck and the bus are removed from the road. And then once that has happened, salvaging and cleaning of the debris that is on the road. Urhulumente wephondo laseFreyistata uthumela amazovelwano kwiintsapho zabatshabe bengayolelanga kwakuyolela. Urhulumente kwabongoza abaqhubi kuba babe nononophelo ezindleleni ingakumbi ngeli xesha kusondele ixesha lokuphela kwenyaka. It's really emotionally draining, it's painful, it's sad that every time you have to appear on TV like this, it's about burying people. Every week, instead of going to people, giving people services, interacting with people, we are dealing with funerals. And funerals that are not just of nature, but it's funerals that are in the sky. So it's very, very sad. Kukho abongoza abaqhubi bathi qwa ingakumbi kwezimvula zinayo. I-ANC ithi nethemba lokuba abasemagunyeni baphumelele ekuqinisekiseni iimbacu zasePalestina emva kwendlela ezingene ngayo kweli njengoko uxanduva lokuqinisekisa iinkcukacha zazo likumaqumrha afana ne-Border Management Agency. Li-130 embacu ezithe zagaleleka kwisikhululo senqwelomoya i-OR Tambo phantsi kweemeko ezingacacanga. Umbutho wesisa i-Gift of the Giver sele uzithathele phantsi kwephiko lawo ezimbacu. Isigungu esiphezulu sikaKhongolose sihlanganise amakhanda ukuzobhunga ngezindaba ezithinta iqembu kanye nezwe. Ingqungquthela ye-G20 ezoba ngeviki elizayo, udaba oluphathelene nezomnotho ezweni kanye nababhaci basePalestina abafike kuThangi. Kahle ukuthi bafike ngaphansi kwaziphi izimo, i-ANC ithi nethemba lokuthi iziphathimandla ziliqaphele lolu daba.
the border management authorities taking really their time, to ensure that they process each and every person and to ensure that each and every person is interviewed, each and every person is checked before they were let in. And that is work that is seized with the Border Management Authority, and we do trust that at the time at which they do have a report for government, they will then be able to table that report to government, and then after that the matter should be communicated publicly. Kwezomnotho leli qembu likwemukeleke ukuthi isikhungo SNP silenyusele phezulu izinga lezomnotho lalelizwe. Well, because and it is for this reason that we got this upgrade. And the sovereign risk premium is also used for other economic agents, Johannesburg Stock Exchange. So when an investor comes to South Africa with money, they've got to make a choice whether they invest in the bonds or in the JSE. Njengoba ke lihleli izinsuku ezintathu leli qembu lithi ke izinhlelo ze-G20 zisahamba kahle, kulindeleke ukuthi uMongameli Ramaphosa ewuvaleke lo mhlangano ngomkhombandlela. Umzondeli Mbethu, SABC, eGermiston. Kwinyathelo elibalulekileyo lokuqinisekisa ingqungquthela ye-G20 engenamaginxiginxi, abasemagunyeni eRhawutini baqinisekisa ukhuseleko olubanzi. I-JMPD, amapolisa kunye nequmrhu lolawulo lwezithuthi ezindleleni zezadibana ukuze ziqhubele umsebenzi obalulekileyo ukuvavanya imigaqo-nkqubo engxamisekileyo kunye nobuchule bolawulo lwendlela. Ngentsimbi yethoba kusasa ukuya kuthi ga kuyoqala emini emaqanda, indlela ezinkulu ezingqonge eRhawuti ziye zavalwa, nto leyo evumele amapolisa namagosa ezendlela ukuba alinganisa amanyathelo okhuseleko lomsitho. La malungiselelo ebebalekile ukulungiselela unongekehli kunye nokuqinisekisa umsebenzi ongenachaphaza namakhwiniba ngexesha lengqungquthela. Preparing for next week's summit. We've got officers on the ground. They've been on the ground since early this morning, ensuring that they do secure these routes and the major routes, of course, that will be affected within the city of Johannesburg. Amagosa olawulo lwezithuthi ezindleleni aqinisekise abahlali ukuba imisebenzi yesiqhele emapolisa ayizukutyeshelwa ngexesha lengqungquthela ye-G20. Nanjengoko inkokheli zehlabathi kunye nabathunywa kulindeleke ukuba bangungelane eRhawutini, ukhuseleko ngundoqo. Abahlali bayacetyiswa ukuba bacwangcise uhambo lwabo ngokufanelekileyo. We want just to make an appeal, especially for residents around the areas that we are doing it. Rairan might be also here at Nasrec, also in Sandton and other routes that will be affected as announced, to be patient with us. Abahlali abachaphazekileyo abangqonge iziko eNasrec Expo nabalungiselela ukungena kwendwendwe. NoNovemba amehlo onke ehlabathi azabe ethe ntsho kuMzantsi Afrika, kwaye iziko le-SABC liza kuphathela konke njengeziko losasazo elingundoqo lengqungquthela yamazwe e-G20 ka-2025. Sukuphoswa nayenye kwizikhululo zikanomathotholo ze-SABC ezili-18. Bukela usasazo nzulu kwijelo le-SABC News, SABC Lehaye, SABC 1, 2 and 3. Hlala usemfuthweni kuwo onke amaqonga onxibelelwano nakwi-G20 pop-up channel yethu. G20 South Africa 2025 sizisa kuwe. Sinamkele kwakhona xa sihlabela mgama. Iqumrhu lezorhwebo noshishino eThekwini likhuthaza urhulumente ukuba afake uxinzelelo lokuqinisekisa ukuba ukwakhiwa kweziseko ezingundoqo kweli phondo zigqitywa ngokukhawuleza ukuthintela ilahleko yabatyali-mali kwesi sixeko. Eli qumrhu lidize ukuba isixeko siphulukene namashishini amaninzi ngenxa yemiceli-mngeni eqhubekayo kuthululo lwamanzi, ugutyulo kunye nokwanjiswa kombane. Amabhizinisi eThekwini asebeke ithemba lawo esigungwini esiqokwe ngumongameli ukubuyisela leli dolobha kulokhu elaliyikho liphinde lihlonishwe futhi. Lesigungu saqokwa umongameli ngo-April ka-2024 ukuthi silekelele umasipala ekusheshiseni ukuhambisa izidingo kubantu. Uhulumeni wabe ufakwa ingcindezi abamabhizinisi njengoba kukhona amabhizinisi ayesabisa ngokufudukela kwezinye izindawo. Lezi nkinga kuthiwa zaholela ekwehleni kwezivakashi kanjalo
nokuthenjwa abatshali zimali. Iziphathimandla zithi lokhu kwabangelwa izibhelu zangoJulayi ngo-2021 kanye nezikhukhula zango-April ka-2022. Kodwa akubona osomabhizinisi kuphela abakhalayo, nabadayisi basemgwaqeni bayakhala. Thina singasebenzi sithembele khona la. So manje mangabe kungathengwa sona sinkwa lesi sibheke kusona, mangabe kungathengwa siyalimala. Lesigungu sithi ingakho kubalekile ukuthi kusheshiswe ukwakhiwa kwe-South Aqueduct. We are also working together with all role players to ensure that we are able to improve and that the Tegwini beaches should also be accorded the blue flag status. Umkhakha wamabhizinisi uthi yize izinkinga zikhona kodwa lukhona uzinzo. We as the chamber would recognize and applaud what the city has done in recent months, the cleaning up of the CBD, road repairs. Umasipala uthi sekukhona ushintsho ezinhlelweni zokuhlinzeka ngezidingo zomphakathi. Londi Hadebe, SABC News, eThekwini. I-Black Management Forum ivakalise inxalabo kukonyuka kwezinga lokungalingani kweli ngelixa iinkokheli zosomashishini ezikarhulumente ezabasebenzi neenkokheli zemibutho yoluntu ziyingungelene eGqeberha eMpuma Koloni kwinkomfa yomgaqo-nkqubo ye-BMF. Eli qonga labaphathi abamnyama liququzelela ukushenxa kweli kuqoqosho lwabathile ibe luqoqosho olubandakanyayo. Africa, our future, from inequality to equity. Lo ibingumxholo wezingxoxo. Eli qonga belixoxa imibetshi sibunzi. Lugxile kuxhotyiso lwabamnyama nophuhliso loqoqosho. Ushishino lubekelwe phambili nje ngesona sixhobo sokuqinisekisa oku. The economy of any other country is dependent on entrepreneurship. It's dependent on small businesses because those are the ones that can be able to employ as many people as possible. So it's for us to make sure that to train our own people to think about owning their own businesses. Kukhuthazo ukubandakanywa kuqoqosho abo bahlelelekileyo, ukuphuhliswa koluntu nokuxhotyiswa kwamanina amnyama ngezakhono. Supporta into yokuncediswa komama nabantu abatsha nabantu abakhubazekileyo nabo bonke abantu abebesoloko bengafumani mathuba kwiindima zokubusiness. Kukwabizelwe ukuba kugxilwe ekuqinisekiseni inguqu. South African private sector still has to do a lot of work. Access to markets, procurement equity, and inclusive financing cannot be optional exercises. Eli qonga likholelwa kwelokuba ngaphandle kwenguqu yakwenene nokuqinisekisa ukuba wonke umuntu unegalelo kwezoqoqosho, umnqweno wokuba wonke ubani axhamle ngokufanelekileyo awukazufezekiseka. Kwiindaba ze-SABC, ndingu-Anda Nqonji, eGqeberha. Owayesakuba ngumongameli welu uMnumzana Thabo Mbeki ugxininise ukuba eli alikwazi ukuphepha ukusingatha ingxoxo zesizwe kuba lijongene nemingeni emininzi. OkaMbeki bethetha kumsitho wamawonga eDyunivesithi UNISA iChancellor's Calabash Awards nobanjelwe eSandton eRhawutini phezolo. OkaThabo Mbeki uncome imisebenzi emihle eyenziwa ngabo bafumene amawonga kulomsitho esithi badlala indima ebalulekileyo kwingomso yeli lizwe loMzantsi Afrika kuquka necandelo lezemfundo. Tonight's recognition of these eminent and esteemed personalities also provides us with a moment of reflection. Exactly because of the greater good they have to which they have contributed, as exemplified by the Calabash. Their presence among us challenges us to pause and ask ourselves pertinent questions about what kind of society we are building and what kind of future we are shaping through education, leadership, and moral vision. Lamawonga anikezelwe kwiqela labantu abagqwesileyo nekuquka kubo ongasekhoyo owayesakuba ngumongameli waseNamibia uSam Nujoma, umculi weli uYvonne Chaka Chaka, usomashishini uPaul Peter Ngwenya kunye neqala leGqwetha uChristine Qunta. Our country is in the grip of a debilitating general crisis. And that general crisis relates to all major elements of our national life,
including our politics, our economy, the social sector, safety and security, international relations, and so on. The critical matter here is not to repeat our complaints. Rather, it is to answer in a concrete manner beyond the drafting of a mere wish list, to answer the very challenging question, what is to be done? It has seemed right to me that for the very first time ever, our people as a whole should exercise their right to self-determination by engaging one another in a national dialogue to answer concretely the two questions: the South Africa we want and the South Africa we don't want. Abahlali basethemba lethu eGeorge eNtshona Koloni banikezele uxwebhu lwesibongozo kumapolisa bememelela ukuba bavule kwakho ityala ngakotyholwa ngokuba ngumdlwenguli wentsana. Okukulandela ukuchithwa kwezimangalo ngakobetyholwa ngokudlwengula abantwana ababini kubalula ukunqongophala kobungqina. Kutyholwa ngelithi aba bahlobo bavalwa umlomo ngokuthengelwa amashwamshwam ngumrhanelwa emva kokwenza elinyala kula mahlahla. Omnye wabazali waqaphela ngethuba emvasa umntwana wakhe ukuba wonzakele. Just imagine into yenzeke ena 4 years and then azobizwa ena 12-15 to testify against umtyholo. I don't think ba uzayikhumbula, and ke ukumna sibetha ndikhulisa umntana ndiyazi into bana how to mend inxeba lakhe. Andifuna ukweqoka bhuti uba ngaphindiselwa phakathi bamthathe bamvalele, ngoba bhuti ayikho into ebangela into yokuba athathe abantwana bethu azotshona nabo apha. Noba sendihamba apha athi ubhuti waye sasikwela hlathi kuba uthi lihlathi ke yena. Abahlali bathi abantwana babo abakhuselekanga xa umtyholwa engaphandle. So singabahlali ke sithi asixolanga kwaye futhi asithandi lento oba bathi benzakela abantwana, kodwa umuntu otyholwa ngokuba adlwengulwe aphume phandle. Sifuna umthetho uphakame ume kunye nathi, ungavumi abantwana bethu badlwengulwe ogqiba uthule uthi cwaka. Abantu abamosha abantwana mabangabe comfortable uhlala phakathi kwabanye abantu. Sidinga nejustice nomthetho usilwele usincedisane nathi. Because ubomi bomntana butshintsha forever after incidents ezinje sexual assault. Igunya abantu lezotshutshiso lithi lidinga ithuba lokuphonononga elityala. Le nyoba iyakunika i-NPA ithuba elaneleyo ukujongana nale meko yelityala nendlela eza kuyithatha ukubheka phambili, nalapho kwathi kuqolaselwe khona ubungqina obukhoyo belityala. Kwiindaba ze-SABC ndingusiphiwe Wobasi ethemba lethu eGeorge. Ubekwe kwikhaya lokugqibela kwaphahla eSiyabuswa eMpumalanga uThemba Sindani, umsasazo ohlonitshwayo neqala loluntu. USindani befunda indaba kwisikhululo sikanomathotholo esisasaza ngolwimi lwesiNdebele iKwekwezi FM. Ngusapho lakwaSindane kunenhlungu engathethekiyo. Usigcinile isithembiso sakho. Njengoba wangithembisa ukuthi mina nawe sizohlukaniswa kubo. Ubaba make sure that everyone in the room feels seen and important. His presence could light up the whole room. Oh, our dad really loved. At special moments with my brother, you know, there are so many things. I remember when I was attending my diploma of ICT in Northwest. My brother was there for me. He supported me financially. Oxa bakaThemba bamchaze njengencutshe emsebenzini, indoda ebizimisele ebifike yenza umsebenzi yakugqiba igoduka ingenashumlandaba. Uchazwe njengencutshe ekutolikeni ukusuka kwisingesi koguqulelwa kwisiNdebele sancakasana. When translating, he will always go to the dictionary just to make sure that the word from English to Isindebele is the correct word. But was a cool guy, he was a hard-working person. I don't know what to say. I don't know how to express myself. uThemba Sindane ushiya ngasemva kulomhlaba uhlaba ngameva nazinkunzana umganga abantwana abathathu unina abantu yakwabo abathandathu nodadewabo makaphumle ngoxolo. Njengokuba abafundi baka grade 9 bekhetha ikhondo lezifundo abaza kuzilandela kuba kuxakaniseke engqondweni kwabaninzi apha e-studio sinayo Sandile Hlangani ukuthetha ngalomba. Sandile, sikwamkele, yintoni ingenziwa ngabazali ukunceda abantwana abaza kukhetha izifundo abanokuzilandela ku grade 10? Into ebalulekileyo engenziwa ngabazali kukuba bahlale phansi nabantwana, ummamele umntana uthini, umxhase,
umnikeze nesupport. Sizawukhumbula ukuthi abazali bethu bakhuliswe ngabazali babo abebengenalo ulwazi oluphangaleleyo. Uzawukhumbula ukuthi kudala ke bezinqabile icareers okanye amakhondo. Loo nto le ibisenza okokuba uthi upasa imatric okanye ugrade 12 ungabuzwa okanye ungahlali phansi nabazali bakho nixoxe okokuba yintoni ubunganqwenela ukuyenza after igrade 12. Ubuxelelwa into yokokuba uza kwenza ubupolisa okanye ube yiclerk okanye ube yitishara okanye ube ligqwetha njalo njalo. Kweli xesha siphila kulo ke litshintshile, lixesha le-technology ne-innovation. Yile nto ke sibakhuthazayo abazali mabahlale phantsi nabantwana benza ugrade 9 babakhethise isubject ezizawubenzisa ezi zinto sizibiza ngokuba zii-careers of the future. Sibakhuthaza ukuthi abantwana benze i-maths, physics and science, ezi zinto sithi zizi-STEM subject. Masibavumeleni okanye sibayeke abantwana baye kwi-TVET colleges, baye kwi-technical schools. I-technical school sesasikolo esi sifundisa umntana ngekhono okanye ngamakhono abazawuthi bawenze. I-electricians zizinto ezifunekayo, i-artisans ne-plumbers zizinto ezikwi-demand. Zininzi ezinye ii-careers. Umntana xa esiza kuwe esithi mama ndifuna uba yi-social media manager, ndifuna uba yi-influencer, sukumdiscourage, instead umbuze okokuba le course uyenzayo ifuna isakhono esinjani, ifundwa phi, kwaye mna ndingumzali ndingakuxhasa njani into yokuba ezawukwenza ukuthi ufezekise le nto ufuna uyenza endaweni yokuba siba discourage abantwana. Zininzi ke nezinye ii-course, i-AI, cyber security nezinye ii-courses. Le nto nditshoyo ke ndithi bayazazi abantwana, masibavumeleni sibaxhase. Ngenxa yexesha mayiqhubeke incoko kwi-pages zikaSandile Hlangani, uFacebook noTikTok njengoSandile Hlangani. Sandile Sibamba ngazibini. Camakho. Kwezemidlalo iBafana Bafana inqunqele egoqweni Zambia ngamanqaku amathathu kwelinye kumdlalo wocweyo eNelson Mandela Bay Stadium eGqeberha ngalemva kwemini. Inqaku lika-Oswin Policy lingene kwisiqingatha sokuqala logama Muhaukota noSiphephelo Sithole bebhalise awabo kwisiqingatha sesibini. Ezi ziphumo inkuthazo kwiBafana phambi kwetumente ye-Africa Cup of Nations kule nyanga ezayo. Nangamabalo ngalo mdlalo. Motile yaga Mohau, bona Mohau, waba petha, Mohau Nkota. Enjoying life over the last year or so. Now, in swinger. Header! 3! Bafana. Oh, enjoyed that. Now, good ball. Great chance! And they do pull one back. Now some respectability on the scoreline. Sibulele mawethu ngisiboleka indlebe senikhumbuza zangomsozi zanoxa bethu ngesizulu kamnandi mawethu.